Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa luag thiab hmov tshua txhua leej txhua tus yom. Tag kis no sawv ntxov na tuaj mus taj laj Xeev Khuam na tuaj mus yuav zaub noj yom. Qhov no kuj tsom rau nej saib me ntsis na. Tuaj mus taj laj Xeev Khuam na, ntawm no yog txoj kev yuav nkag mus rau pem qhov yuav zaub yom. Tam sim no tab tom los txog kiag ntawm qhov uas yuav zaub lawm na, tib neeg kuj coob kawg nkaus li yom, sib huas yuav zaub xwb thiab na. Tag kis no lawv kuj tau muag zaub kawg nkaus li yom. Xws li tam no lawv kuj muag zaub paj zaub ntsuab nyuag ib puas tsav yam txhia laj txhia xwm ntau ntau yam kawg nkaus li. Ntawm no yog taj laj nyob rau Xeev Khuam na. Tag kis no tuaj mus yuav zaub noj tshais yom. Coj nej tuaj mus saib hais tias peb lub mis taj laj Xeev Khuam no sawv ntxov lawv muag zaub li cas, lawv muag rau nram tshav puam li ntawm no na. Lawv kuj muag zaub paj zaub ntsuab txhua yam uas ntxim ntxim qab uas yog zaub teb thiab zaub toj siab xwb yom. Yog li ntawd kuj tag kis no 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 thiab ces tsis muaj neeg tuaj coob thiab na, sib tw ntoo kaus mom sov hnav khaub ncaws sov zom zaws xwb yom. Ntawm no kuj yog cov zaub paj na, ntxim qab kawg nkaus li, zaub paj toj siab yom. Kuj coj nej mus saib dua ib co txiv tsawb thiab na. Txiv tsawb los yog zaub paj zaub ntsuab dua yom, ntsis hmab iab no cov no. Cov ntawm no kuj yog cov txiv tsawb na, peb Hmoob hais tias txiv tsawb yom, ntov tau los yus coj los xwv ces nws mam li siav nws xwb na. Cov ntawm no kuj yog ib co xws li txiv tsawb yom, ces yuav coj nej mus saib na, tab tom yuav taug kev mus yuav ib co ib pob zaub paj noj tso. Tab tom los yuav zaub paj noj na, ntawm no tseem kom lawv ntim hnab yom. Zaub paj xyaw ntsis taum moj na, ub ntxim qab kawg nkaus li cov no zaub paj toj siab na. Tseem zaub paj toj siab yom. Cov zaub paj no qab kawg nkaus li na, lawv ua puag pem toj siab tuaj, leej twg ho xav noj no los kuj ho hu hu rau xov tooj saum no na, kuj sau xov tooj rau saum no, leej twg xav noj zaub paj los noj cov khoom qab los yom, xws li nyob rau Xeev Khuam no zaub paj los yog ib puas tsav yam zaub ntsuab ntsis taum mog yom. Leej twg xav noj los lub caij no thiaj li muaj xwb na. Leej twg xav noj los nug tau yom. Yog li ntawd tom ntej no yuav mus saib lawv ci ncuav noj na, yuav coj nej mus saib lawv ci ncuav thiab yom. Ntawm no kuj yog ci ncuav noj na. Ub, lom zem xau npo xwb no nyob rau Xeev Khuam taj laj sawv ntxov. Lawv ci ncuav no, lawv ci ncuav muag yom. Qhov ntawm no yog ci ncuav muag na. Ib pliag no yuav coj nej mus saib cov uas tsis tau ci yom. Tshuav ib co lawv tsis tau ci li no na, yuav coj nej mus saib cov tsis tau ci yom. Cov no na yog xws li cov uas tsis tau ci yom. Lawv ua tau ntxim qab kawg nkaus li thiab, coj nej mus saib zaub ntsuab los zaub paj los taum los zaub iab los ib puas tsav yam thiab na. Ntawm no kuj yog ib co zaub ntsuab yom, kav ntxim qab kawg nkaus, muab ua zaub qaub ntshe ntxim noj yuav qab heev li na. Cov no kuj yog cov ntsis hmab iab yom, peb Hmoob yeej paub ntsis hmab iab ntsis phaub las na. Cov no yog ib co taum rau nreeg yom. Cov no cov taum peb Hmoob hais tias taum rau nreeg no na. Cov taum, cov laus nyiam nyiam noj hauv tshuaj yom. Cov no xws li kuj yog ib co zaub paj nplog no yom, zaub paj nplog no na peb hu li ntawd yom. Zaub paj Hmoob. Cov ntawm no xws li kuj yog uas kua txob yom, txiv lwm suav na, zaub paj. Lawv kuj muag txhua txhua yam, dos zaub txhwb, nceb los ib puas tsav yam, zaub ntsuab los ntxim qab kawg nkaus li, zaub toj siab na yom. Yog li ntawd qhov no kuj yog qhov chaw muag zaub na. Qhov chaw muag zaub los muag nplooj, puab ncuav yom, ntsis zaub xa lav no ib puas tsav yam no, lom zem kawg nkaus li yom, nrog rau txhua tsav txhua yam na. Ib pliag no yuav coj nej mus saib ib co dib yom. Coj nej mus saib ib co dib na, me nyuam dib nyuam qhuav txi xwb yom. Cov no me nyuam dib nyuam qhuav txi na, dib thiab nceb los zaub txhwb los yom. Coj nej saib dib tag lawm ho yuav coj nej sam sim mus saib ib co nceb na, nceb cog yom. Cov no lawv tias nceb cog no na, thiab cov taum no yom, nceb cog los yog taum na. Muaj ob peb yam taum no yom, tsis ib yam xwb lawm. Cov no kuj yog taum yom. Txuas ntxiv no yuav coj nej mus saib xws li tias vam leeb yom, peb Hmoob hais tias vam leeb no na. Coj nej mus saib vam leeb yom. Ntawm no kuj yog ib co vam leeb na. Saib vam leeb tag lawm ho yuav coj nej mus saib txuas ntxiv rau txiv hmab txiv ntoo yom. Txiv nkhaus taw los yog txiv ntau ntau yam yom, cov no peb yeej paub yom, cov no ntxim qab kawg nkaus na, taj laj Xeev Khuam na, kuj lom zem kawg thiab yom. Yog li ntawd yuav coj nej mus saib rau taj laj sab hauv seb lawv ua txhua tsav txhua yam ho zoo li cas yom. Peb yuav coj nej mus nkag rau saib tib lub taj laj sab hauv na. Taj laj sab hauv lawv kuj ua qhob noom kib los mov raj los lawv kuj ci nqaij tej muag yom. Lawv kuj ci nqaij ntses los nqaij noog los ib puas tsav yam na. Cov no kuj yog nqaij noog yom, nqaij noog nqaij qaib los ntses los yom, lawv kuj ci ntxim qab kawg nkaus li. Coj nej los saib na. Ntxim qab kawg na, sawv ntxov yom, sawv ntxov mas lawv ci muag na, cov ntawm no yog lawv ci muag nqaij noog los nqaij ntses yom. Ntxim qab tshaj plaws na ntawm no na. Cov nqaij noog yom, cov ntawm no yog ib co nqaij noog na. Yuav coj nej saib tias cov lawv ci tau lawm ho zoo li cas thiab yom. Zoo li ntawm no na, xyov lawv ci dab tsi ntau ntau yam kawg li. Nyuag nqaij qaub yom, nqaij qab zib na nrog rau nqaij ntses lawv yom. Yuav coj nej mus saib lawv ua txhua yam zoo ntxim qab na, ntxim qab kawg nkaus li. Yam no yam twg los no yam ntawd, cov no kuj yog ib co laj nqaij, laj los zaub los yom, pob tsawb los na, nrog rau kua, tej kua nqaij qaib tej qe los. Cov no kuj yog ib co lawv hais tias kua txob ntsws mov nplaum yom, ntxim qab kawg nkaus li na. Lawv kuj hau zaub tsuag tej thiab yom, hau zaub tsuag tej muag thiab na. Ntxim qab kawg, pom no tag mas twb xav noj xwb. Lawv tau muag kawg nkaus na, neeg coob coob yom, lawv mas tau muag tiag tiag ntim tsis yeej kiag li na. Zoo li ntawm no yom, yeej ntim tsis yeej li na, rau qhov lawv coob yuav heev na. Coob kawg cas sib ntsaus tsaus nti xwb yom. Cov no kuj yog ib co nqaij lawv tias hnyuv ntim yom, hnyuv ntim no na cov no. Cov no kuj yog ib co tias hnyuv ntim. Coj nej mus saib ib co nqaij ntses ncu yom. Cov no kuj yog nqaij ntses ncu na, ntxim qab kawg nkaus li yom. Ntawm no ces tab tom yuav tawm los mus lawm na, tab tom yuav tawm los mus lawm. Hnub no ntshe, hnub no tag kis no coj nej tuaj saib hais tias tag kis no sawv ntxov los ua dab tsi yom. Qaib, nqaij qaib na, ntxim qab tiag tiag, qaib xiav nqaij hau na. Leej twg noj ces noj lawm qaib xiav nqaij na, qaib xiav nqaij, qaib xeev khuam na, leej twg xav noj nug tau yom. Ntawm no kuj yog lawv cov tog uas lawv kuj ua rau cov lab cov neeg los noj fawm na. Yog li ntawd hnub no los coj nej saib li no xwb, lwm zaus mam coj nej tuaj saib dua yom. Ua tsaug rau tsoom saib na.